Untuk mengatasi ayam ngorok kita memerlukan ini kuncinya, oli tap-tapan, oli bekas motor. Kira-kira kita ambil sekitar 5 mili. Ini untuk mengatasi mencegah H5N1 ya. Terus lagi kita persiapkan ini kunyit 3 potong aja, terus bawang, terus ada lagi bawang merah, ini kita kasih B komplek, dan juga ini maaf salah satu merek ya, ini Dataklor, cuma itu. Nah sekarang ayam kondisi gini ya. Nah coba langsung kita praktekkan ya. Kita masukkan. Oke. Karbon monoksida bisa mencegah berkembangnya virus H5N1. Oke. Ini kunyitnya tadi. Ya. Dataklornya kasih 2. Oke. B komplek. Ini kuning ini B komplek. Ya. Langsung kasih banyak. Ya. Apa kondisi kayak gini? Oke. Ini kita kasih air mineral dikit. Masukkan itu. Ini kondisi terlalu parah sudah. Oke. Bawang putih masukkan, bawang merah secukupnya. Ini kunci utama itu tadi, oli mesin ya, oli bekas. Boleh dicoba kalau tidak percaya. Oke, siap. Oke, siap. Ayam kita diamkan dulu. Makasih. Kita istirahatkan.